Dua lagu. Udah kita gelindingin. Lampunya yang merah. Lampunya lampu merah. Iya. Ini emang cuacanya dingin bener ya, Nong. Habis hujan. Ini cuacanya kalau saya bilang dingin-dingin asmara deh. Dingin-dingin asmara? Nah, maksud lo apa tuh katanya? Iya, dingin-dingin asmara. Oh, kok dingin-dingin asmara? Ini enaknya mah di rumah ngebungkel nih, Nong. Hah? Ngebungkel yang enak mah di rumah. Ngebungkel? Iya. Iya. Ya kalau bapak ngebungkel ntar di sini siapa yang jaga gawang? Oh, mengkenya. Untung aja tadi begitu gue jalan hujan berhenti. Ayo lagi nungguin babe padahal. Gue tadinya pengen kontak lo, nah, mau terus? Bareng. Kagak jadi. Makanya kata gini, ini babe tumbenan amat nih. Dari sore udah hujan, biasanya di loa-loa nih kagak. Nggak ada suaranya. Gue kagak bisa jalan ke ininya, ke limonya. Oh gitu. Iya, ke limonya gue nggak bisa jalan, orang dari asar hujan. Pikir babe itu di rumah kakak Andini. Enggak, gue tadi pagi udah balik. Oh gitu. Iya, terus aja begitu habis asar, si Gege nelpon, suruh ke rumahnya, ya gue bilang udah iya dah. Manahan gue di rumahnya lagi ini masak pepes tahu sama lindung goreng. Nah, iya tadi kita cuma dikirimin fotonya doang. Oh, iya. Lu gue kirimin videonya aja. Kirain babe mau bawa. Hah? Kirain babe mau bawa. Masih ada sepasi lagi. Buat ntar gue pulang. Ya, kirain orang mau be inget anak nih masih ada. Ntar gue bawain si Inong nih, kagak juga. Enggak, percuma soalnya kalau gue bawa juga aman dikit yang kagak nyukupin. Ya kan buat ayah doang, be. Hah? Kan buat ayah doang. Bobby? Wah. Be, gampang. Bang Bobby kita kasih ngeliat aja. Ya, Bobby kalau ngeliat pepes tahu bikinan bini gue, oh, udah kagak inget pulang dia. Iya, enak bener dong. Gue lagi kepengen makan ini sama belut goreng. Wah, gue beli aja mana mahal-mahal. Ikan mas kalah ini mahal harganya. Masa deh? Iya, belut sekilo 90.000. Itu yang bersihin belutnya babe? Enggak dia, gue bilang suruh bersihin, terus digeprek gitu. Oh, gitu. Nggak doyan sih be belut? Hah? Nggak doyan belut? Kalau lu doyan belut enak, badan lu jadi licin. Oh, yang bener. Oh ya bener. Ya, kan licin dia, gizinya banyak itu. Iya, tapi jangan mentang-mentang makan belut badan kita jadi licin kali ya. Hah? Ya licin kalau lu mandi pakai sabun. Babe, babe. Enak bener nong. Wah, ampe kagak inget ini apa, nggak inget mertue. Makan sama gituan. Itu baru makan belut doang tuh. Iya, orang gua kagak punya mertua. Bagaimana gua mau inget? Mertua udah kagak. Jadi emang ini juga yang lagi dalam perjalanan, ya kudu hati-hati juga karena habis hujan. Iya, kadang-kadang ada genangan air yang tak terhingga gitu. Yang tak terlihat, babe. Iya, tak terlihat. Apalagi kayak dia itu tuh dekat rumah lo tuh. Apa? Di perempatan Mampang sono, dekat masjid. Iya, banyak jalan rusak tuh. Wah, gua main jalan aja tuh begitu banjir lobang, hampir-hampir gua terbalik. Oh begitu. Pada untung aja pelan, no. Kalau kenceng, wah, iya. Itu daerah situ emang banjir mulu tuh jalanan tuh. Iya, orang kalinya di atas. Ya, namanya untung babe, nggak itu. Ya jadi emang begitu. Kalau lagi turun-turun hujan, kan udah beberapa hari ini nggak hujan. Iya, be, nyelekep ya, be. Iya, panasnya. Orang kalau ini, kenapa ya? Panasnya. Oh, panasnya rumahnya di sono di RT 7, gua gitu. Enak. Itu panasnya, bukan panasnya. Iya, kadang-kadang gitu. Iya, kalau lagi dikasih panas ribut. Panas bener, hujan, hujan ribut. Hujan mulu. Nggak boleh begitu. Kita harus mensyukuri. Gitu. Benar, mau dikasih panas, mau dikasih hujan. hujan, kita mah alhamdulillah aja. Lah alhamdulillah gitu. Bener ya, Be? Iya, mau hujan kayak bang panas saya syukur. Ada hujan apaan itu? Ya gubrak. Gubrak. HP ngegerubak bunyinya sampai segitu ya. Apalagi yang jatuh botol. Makanya. Iya. Nah, ya buat abang none encang-encing nyak babe ya. Oh, ya jadi kita kudu hati-hati dah ya. Apalagi ini lebaran udah lebih 9 hari kalau nggak salah ya. Berarti udah sudah seminggu lebih ya, Be? Iya, udah 9 hari gitu lebaran. Ya, ada juga yang wah udah boleh mudik nih, pada jalan mudik. Pada balik sini apa baru mau pergi? Ada juga yang pergi, ada yang balik gitu. Iya, man baik-baik. Ya tetap kita kudu jaga kesehatan kita gitu. Iya dong, Be. Itu penting Iya, nomor satu. Tetap. Bukan apa-apa, Be. Aing ngerasain sakit itu kagak enak. Lah iya, di mana ada orang sakit enak sih. Ya kan ada gua pernah ini ngelengokin orang sakit. Ya rasanya gue pengen bener minta dibawain ini aki-aki nih. Apa pengen bener dibawain pepes tai burung gitu kan gitu. Babe. Hah? Yang bener lah. Iya itu ada yang begitu nong. Tak dibawain ya begitu. Nih kong, pepes yang kong minta gitu. Cobain dulu tong, enak apa kagak gitu. Lu aja yang sehat kagak enak, apalagi gue yang sakit gitu. Ya babe lagi yang ngadi-ngadi aja. Segala pepes tai burung lah. Iya namanya kan orang udah sakit. Kadang-kadang kalau udah tua ya suka sakitnya suka ngelindur. Iya, tapi namanya ngelindur nggak gitu-gitu juga kali Be. Apa dia minta sate? Apa dia minta jus? Oh, ada juga yang begitu nengokin gitu, minta dibawain nasi padang. Lu jangan beli buah ya, kata gitu. Beliin gua aja nasi padang. Ada lagi. Iya, takut bawain nasi padang dia baik. Kalau kemarin ayah lucu nih Be. Kan ayah mau lebaran ke rumah temen ayah. Kata dia, gue mau datang nih ke rumah lu, kata ayah kan gitu ya. Iya. Iya, lu jangan lupa bawa hampersnya buat gue, katanya. Apaan sih hampers? Itu anuan, apa namanya, bebawaan. Oh, gue kan bawain pampers. Katanya juga gitu. Lah, emang lu bocah gue bawain pampers? Het, norak banget lu jenong, katanya gitu. Emang apa sih itu yang orang antaran? Oh, buah gitu. Itu ya ntar gue bawain sirup, katanya gitu. Ntar gue bawain sirup sama kue kaleng. Udah. Orang sih mau nanam udah mesen aja suruh bawa antaran, gimana sih tuh orang judulnya? Gue ponakan nganter, bawain sirup sama kue kaleng. Anaknya dua. Iya kan gue kasih gocap-gocap 100.000. Iya, antarannya berapa duit? Itu mah namanya babe perhitungan deh. Jangan. Sampai batak-batak. Kadang-kadang begitu dong. Lo kayak ponakan gua no, di yang di Parung si Ropi itu sakit. Ya, akhirnya dia dibawain nasi padang sebungkus. Dia baik. Oh, sakit apaan lu? Lambung. Lapar, bukannya sakit lambung. Di mana sakit lambung makan nasi padang dia baik. Kalau ayah gini ceritanya kemarin, kan ayah hari pertama lebaran itu lebaran nih ayah ke tetangga seberang tuh ya, ke rumah saudara. Ada ponakan ayah nih Be, kecil. Iya. Ayah ke dapur, dia ngintil aja Be ke dapur. Oh, lu belum bagi duit kali. Ayah ke belakang, ayah ke depan, dia ngintil, buntut aja itu. Atau ayah gini, heh emang apa? Ngikutin Ante aja gitu. Ante, aku belum dibagi uang, bujuk buset nih bocah. Lah ujung, jadi lu ngikutin gue cuma ngarah gue bagi duit. Nah, coba itu bocah kecil buat kasih duit. Ya harusnya jangan manggil tante dia. Apa dong? Iya, kalau manggil tante mah nggak pelit. Oh, udah dipanggil tante kagak ngasih duit ya. Harusnya manggilnya apa kayak gitu, ence atau apa gitu. Ya kan bocah zaman now manggilnya tante. Harusnya lu balikin no. Apa tuh? Iya, tante aja lagi nyari celana pendek nih mau bawa rantang gitu. Nah, tante juga lagi pengen nyari ini yang apa, salam tempel. Iya, bener-bener ya. Gitu. Kan sama-sama bocah loh. Iya dah, kita gelendingin yang gurih-gurih dulu dah. Iya. Nah.